phuamlingmei members guay ta thuanc riulou e. Mathiuna khou Ravguangc tuang chuzaenghmei neihla zaeng gaymei tii padikloumei sw diu o. Salou thuan hei aniu scripture khou pa pat kamei tei kumna Acts chapter 15 tuang 30 to 35 tei kumna aniu kathay nchamlou khou. Mi hei Jerusalem Council aniu kathay bammei tei kumna chapter 15 khou tei ruina kahawna hei e verse chapter 15 tuang 1 khou rui kahaw lana 35 mphau hei tau hei Jerusalem Council tuang topic tei kumna takaina bammei tuang e. Sa hei luailoumei tuang ganv tei kumna hylou bam the. Mi kiu thu Acts tuang Bible hei mpeyna khan thuk e twna aniu kathayna bammei tuang the. Mi khou ruina church se kahaw pi tuang e twna Acts chapter 2 khou tei ruina aniu tuang church se tau phuamling kariu bammei, aniu sai Sunday pum kariu bammei kaguay hei kahaw kan pi tuang the. Hei tei na ram nga Christian twna phuakloumei hei mi tuang Acts chapter 11 tuang 26 khou tei kumna hylou the. Christian kahaw reyliangmei hei Antioch church khou ruina kumna kahaw kan pi tuang the. Lwmloumei nunc guay kariumei khou tei Jisu Khrista theilaymei guay ta tei Christian twna kaw the twmei tei reyliangmei swna kahaw kan pi tuang the. Kum tina Acts tuang Bible hei di kamv kha thuk e. Aniu rui ningmei sung sini thuk diang e twmei tei kumna sa tawlou ni e. Sa hei Jerusalem Council khou dungc kariu lana latdinglou lou kanmei tei Antioch church khou phungc kai dat lana meeting tuang resolution tei kaina paulou lana, khatnina mi tuang bam khou tei katiuloumei tuang lam khou, khatnina Antioch church rui ni kaniw ruina decision laaloumei kaguay tei neihla zaeng gayna riuloumei tuang lam tei kumna hylou the. Aniu verse by verse e duina kha kumna zauc kailou khou. Khou e scripture pammeipui tei ruina sa kamei tei kumna kumna salou e. Acts chapter 15 tuang 30. Kaniw ta ndiulou tina kaniw Antioch khou kai the kumna lwmmei guay ta kaw kaduaina mi tadin tei tiilou the. Antioch church khou mi tuang latding tei tiilou the na kum sa e. Antioch church hei Syria tuang area khou Rommei ruina sinmei tuang bam akhat khou kumna Jisu Khrista khou lwmmei guay tei Jerusalem khou ruina Stephen ta swluai rap twmei tang tei pak pagay pui tuang the. Jerusalem khou bam dam mak khe na kapaeng zaeng thang pak bammei ganv khou tei Antioch khou tei ni lwmloumei sa kailou the. Kai lana khoutei kaniw pak bammei nunc guay tei chum mak kha pak bammei tuang ram mak khe. Kum sw ki Bumaengh padik nga Bumaengh Nthanmei ruina kaniw khou tei kasalou tina Ravguangc lat tei dinc patlou the, dinc patlou tina Antioch khou tei ni church hei kasiamh pat the. Hei ramei tuang church hei Jerusalem khou ruina Antioch kaimei hei zaeng ruhna panguh daw taret tu e, dusimei chaeng kam de mile phay thumh daw e. Kum tina dusimei tuang bam khwan sini kaniw ruina talou taloumei bam khou tei church hei kasiamh pat tuang ni the. Jisu ziammei nunc guay rui khatnina lwmloumei maansei zumei Jisu Khrista khou lwmlou kanmei guay tei ruina tat patloumei ganv khou church hei kasiamhmei tei Antioch church khou pakanmei tei nsei hei aniu mi khou ruina how the. Mi kiu thu verse 30 khou tei, mi tuang letter tei Antioch church khou tiilou the. lwmloumei nunc guay khou tiilou the, na kum salou the. Verse 31 khou tei zauc pui the, kaniw mi tuang letter tei laatowmei ganv khou tei mpeyna kha neihlou the tu e. Neihloumei rui padik the. Mi tuang letter hei thu aniu ni kha nungc tei kathaylou kan the. Mi hei Acts chapter 15 tuang verses 23 khou ruina 29 ta mi tei letter tei hylou pi tuang the. Kumna kaniw ruina hymei thiak tei seidaw ni aniu ruina letter hy the, kumna hy bammei tuang ni the. Antioch church rui aniu paro peyna kha laatow khang nai the. Mi tuang chithi tei Jerusalem khou ruina muhzwng ganei prophecy swna bammei, church leader swna bammei, Juda khatnina Silas ruina phungc guangmei tuang the. Aniu khou e zauc pui the. Verse 32 khou tei zauc dat pui the. Juda le Silas chana nunc khou tingsaeng sina lat salouna katiulou the, khatni kaniw ta tiitalou the. Kanei hei muhzwng nei khwan e, na kum sa the. Kumna Antioch church hei neihlamei rui padik the, twna verse 31 khou tei salou the. Kumna 32 khou tei Juda kanei Silas ruina katiu suina katiulou pi tuang the. Kumna verse 33 khou tei aniu zauc dat pui the. Mi khou tei bam kanakmei tang lwmloumei guay rui kanei ta nchunzaengna suanc patlou tina kanei ta ndiuloumei nunc daeng thangc ngalanc guang dat kan the. Mi kiu thu Jerusalem thangc kanei ta ndiulou dat kan the. Antioch khou kanei latdiu tana, mansw gandai nunc rui ndiulou the. Hei tang tei kanei bam kanakna katiulou lana, Antioch khou bammei church member guay tei neihla zaeng gaymei rui padikna, kumna kanei ta ndiu halou dat the, twna kum sa e. 34 khou tei tiki Silas thu mi khou tei bam kan ni the twna bam kan the. Tau hei Acts chapter 13 khou tei ruina first missionary journey hei Paul ruina tat kahow pi tuang the. Tau thu second missionary journey khang kamei hei tat dat khang ready swna bam dat the. Silas ni Timothy, Paul le Silas hei chapter 16 khou tei aniu zauc dat rui thaw dat the. Mi khang tei kamei bam du the. Kumna verse 35 khou tei aniu zauc pui the. Paul le Barnabas Antioch khou bam kanakna kanei khatnina meic baihmei mpeyna ni kazauhna kaniw rui Poubauhmei lat nchamlou the khatnina dinclou the. Paul kanei Barnabas tei Antioch church khou tei bam kanaklou the, kanei ruina teaching swlou the, Bible study swlou the, kumlana preaching ni swlou the. Kumna kanei ti hei tabui kum tina cho Antioch church le hei Barnabas le Paul tuang connection naimei hei tabui sw tin cho tu the thu, Antioch church ruina kanei ta missionary support swlou tina kanei hei mpeyna kha close swna bammei tuang the. Aniu Acts chapter 13 tuang verse 2 khou tei zauc e the how e. Kanei ta tei mansw gandai nunc guay ruina baanv suangclou lana, pumtan neilou lana, fasting swlou lana ndiu pat tuang the twna aniu neih khat nungc tei ni kathaylou kan the. Kumna Paul kanei Barnabas tei hei Antioch church ruina kumna support sw chuyna swlou the twmei aniu how e. Kumlana Antioch church hei aniu khang tau tau ni laalou nuhmei tuang church, aniu kaniw thiak lay nzaylou nuhmei tuang church the, missionary sending church the. Kumna mi tuang church hei reymaimei church pang the. Khatnina bumaengh padikmei church the. Kumna kaniw khou tei tabui zaeng khou ruina Jerusalem Council kariu kan tu cho twmei tei ni Antioch church khou ruina pat kan pi tuang the. Kalam thu Poubauhmei Jisu Khrista tuang lam hei dinchuina dinclou the. Kaniw hei Bumaengh Nthanmei laatow the. Kaniw hei Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmlou the, kumna ringh bammei mphang the. Kaniw hei Jewsmei ni kazauh de, kum cho tiki Gentilemei ruina gay thang khe, Antioch church hei mixed congregation. Arammei church anina, nam 60, 70 khou ruina guang kariumei tuang church the. Kumna aniu mixed congregation the. Hei tei kumna Jewsmei ravchaptatmei the twna sa bammei karum ni kazauh the. Gentilemei hei rav ta thay makmei nunc the twna kaniw ruina laumei nunc hei maansei gayna kazauh the. Mi nunc hei lungc gay zingkhiumei ni na gay the. Jerusalem khou tei thu nkauh ndauhmei guang the. Kummei ganv khou hei Antioch church ruina nkhoulou dat pi tuang the. Kaniw khou tei lungc gay zingkhiumei nai timei thu, syndui tei, hei thang e, lungcsi ryanrana bammei khatni nam kau ndauhna tu khang zang khang maeng a, Jerusalem khou tei bam the twmei cham chumei ganv khou, mi tuang church ruina nkhoulou pi tuang the. Acts chapter 11 tuang 29, 30 khou tei aniu zauc e thei kumna how e. Kummei zaeng khou rui Antioch church hei aniu khang tau tau ni loulou nuhmei, paro aniu mphangmei kiu thu, khat le khat ta nkhou karimei, offering laaloumei, khatnina lungcsi ryanramei tang khou nkhiuloumei, kage naimei bam khou tiipatlou bammei church sw the. Kumna aniu ni kage naimei bam khou tei aniu nkhou nkhiuloumei church sw khang kage nai the. Hei na ramh nga missionary sending church, karamc khou na ramh nga, aniu ramc khou na ramh nga kum cho ki kabam baih baih thangc ni missionary hei gayna ndiu pat khang kage nai the. Kum bammei tuang congregation hei tabui kumhmei maansei nunc cho twmei tei, aniu tau hei Jerusalem thangc ruina decision laaloumei tei kaniw hei piu the, piu ngammei nunc the, kum tina neihlamei rui padik the twna verse 31 khou tei, mi tei pa pwkhou kaniw ta katiuloumei lat khou tei meic nunc neihlamei padik the. Kaniw hyloumei tei kaniw khang charap twna ma gay hak the twna laalou the. Kaniw khou latgay lu gaymei mak khe, mixed congregation bam sini, jati gayna kariu bam sini, kumna latgay lu gaymei tei ni mak khe, twmei aniu how e. Mi tuang letter khou tei hyloumei tei, kaniw khou tiiloumei tuang letter khou tei nthukmei swna thu, verse, Acts chapter 15 tuang verse 29 khou tei zazau khou, mi kiu thu, ravmaengc khou khaengloumei puat tu riu, rav khang kaloumei tuang puat tei thu tu riu twna kumna hylou the. Gentilemei nunc ni tu nuh mak khe, Jewsmei nunc ni tu nuh mak khe twna khou e letter khou tei hy kazauhlou pi tuang the. Mi tei ni kaniw accept sw the, nuhlou the. Zay tu riu, zay hei tu mak khe. Gayluaimei zanc tu riu, zay tikei mak nga, gayluaina bammei zanc tei tu riu twlou the. Mi guay hei nangniw piu e thei, nangniw nthuih the. Kum sa the, nthuih the, complete sw the. Duan gay kadi e twna letter khou tei kumna hylou pi tuang the. Mi kaguay ta kaniw piu the, neihlamei rui padik the. Thungmei thu, aniu thaylou nimei thu, Jerusalem Council khou pakanmei tei aniu tau hei association khou ni practice sw bammei tuang the. Mi kiu thu doctrine hei kasiamhmei tuang the, church tuang doctrine. Church ruina takei bammei tuang kariak nai e. Mi tei aniu association ruina kasiamhmei tuang the. Hei tei Jerusalem Council khou rui kasiamhloumei the. Antioch Church khou rui ram mak khe. Kaniw ruina dimdualoumei tei gay the twna kumna piu pi tuang the. Mi hei kandih kaguayna mi ganv khou tei Christian sw patmei guay ta kariu pi tuang the. Hei tei kumna aniu ni tei hei Nruangmei guay hei church phaynei mbu naina bam the. Phaynei ruhna padeih daw hei kumna naina bam the. Mi kaguay hei kariu lana decision akhatna khat loulou pi tuang the, association khou. Kum nuh mak ge twna dingloumei khou thu, khou e tina kha dinclatmei saeng nai tu pi zaeng khou rui, apostle nunc ramh makmei, Jisu ruina pumtan tiiloumei, ganv ruhna kanei tei ramh makmei, khatnina Jerusalem church khou deacon chanei kapouloumei nunc tei ramh makmei, asaekc ruina kai lana Antioch church ta sw kaguaklou pi tuang the, problem tii patlou pi tuang the. Mi kiu thu tabui cho tu e thei, baihmei ni ramh mak ge. Kaniw Pharisimei nunc ruina tanumei, tau hei Moses tuang riakdin e tw lana, giruamh nina de, nganvmei guay giruamh ni de twmei hei swlou timei thu, Jewsmei nunc rui tanu bammei tei, Zentelmei nunc ni tan nin de, Antioch church ni tan nin de twna salalou timei thu, hei khou tei ruina lagay lana Jerusalem khou tei guang a kaphian pi tuang the. Kaphianmei ganv khou, aniu kum nuh mak ding e twmei tei meic gaymei ruina kaphian lana sa pi tuang the. Mi khou tei Peter kaniw ruina kapy the. Peter ruina ni Cornelius ruina Poubauhmei Jisu Khrista ta laalou kanmei tei Zentelmeipu the, Rav ta thay makmeipu the twna chak bammeipu tei Bumaengh Nthanmei ruina kachulou the. Kumna Peter ruina ni kalam tei dinc thanna dinclou the. Heina ramh nga Paul kanei, Barnabas rui ni kanei tuang ministry khou ariumei tei, Zentelmei nunc ruina Poubauhmei Jisu Khrista ta laaloumei khatnina Bumaengh Nthanmei ta laaloumei kaguay tei phungc guang lana kaphianmei ganv khou, aniu giruamhmei hei ruina ringh bam phang e twmei tuang ramh mak khe. Kum sw ki Jisu Khrista khou lwmloumei nunc tei ruina ringc puni the. Jisu Khrista khou lwmlouna duilumhmei nunc tei ringc puni the twna dinc pui tuang the. Hei tei Jerusalem Council khou tei kaphian pui tuang the. Kum tina mi tei gay the, nchumh the twna tau phauh hei kandih kabamv guayna khou kumna takeina bammei tuang the. Aniu Christian swtawmei hei Jerusalem Council khou kaphianloumei tei nai pui zaeng khou rui aniu ni Christian swtaw pui tuang ni the. Kum mak ge the aniu kumhmei thu Christian ni swtaw ni tuang ramh mak ge. Jewsmei na kha Christian sw bam ni tuang the. Kum sw ki Paul kaniw, Barnabas kaniw, agi ranvna agi thena kum sa e. Council khou tei kaphian chuyna kaphian the, kumna decision tei laaloumei tei sa hei, Chinamei nunc ni stick tei sin the kaniw thu, kansai, stick launa kumna kaniw baanc khou tei silana kumna suak tu tuang the. Tau, aniu Sabramei nunc thu spoon ruina tu e, kaniw thu. Kumna aniu ruina thu aniu baanc rui tu e. Kumna tu bammei theriak guay hei, Chinamei nunc ni Christian sw pat sini, kumna stick tei ruina kumna tu bam kani tho. Kumlana aniu ni Nagamei nunc ni tau hei baanc ruina tu bam sini kumna Christian sw nuh the. Kumna Sabramei nunc ruina aniu khou sanduak palana nangniw spoon rui tu mak ge the nuh mak ge, Christian sw nuh mak ge twna kum cham dam mak khe. Kumna chatiki katuang katuang riak thay lana kumna Christian sw nuh the. Nruangmei nunc ruina compose loumei lu tei kumna Nruangmei nunc ni swan nuh the. Tazuangmei nunc compose sw bammei tei kaniw swan bammei lu tei kaniw ni Khrista ta thuanc kummei lu, Ravguangc ta thuanc kummei lu kasiamh palana kumna swan nuh the twmei. Kumna nuhlou pi tuang the, Jerusalem Council khou tura nuhlou tina aniu hei kumna Christian sw bam tuang the. Kumna aumei tuang church aniu Dimapur khou daic liangmei the. Kaniw ni revival lu hei kumna swanna bam khwan e kaniw. Tau aniu thu lakhwan ravkai hei mansei gaymaimei lu bam the. Kum bam sini aniu thu revival lu ni swan mak ding the. Hymdaih lu rana swan kan the. Kum sa ki mi rammei thu tau kabam baih baih khou ta re thei aniu Ruangmei lu, aniu ruina compose sw bammei lu hei mi rammei ruina kaniw lu the twna kum swan dat ngam kan the. Aniu thu tau phauh hei swan thau mak nga bam e. Taimei bam khou ta re thei nangniw ni how puni, taimei lu swan puni the. Kumna sw bam tuang the. English lu tei aniu swan na nge twmei tuang khou ram mak ge tiki aniu tuang culture, aniu ruina liang paloumei lu, aniu sa bammei lat hei akumna sa lana Ravguangc ta thuanc ku nin the, kumna aniu kata worship sw nin the twmei hei kumna nai bam tuang the. Kumna aniu tuang lamlu ruina Ravguangc ta thuanc ku nin the. Sarammei tuang lamlu sap sw lana aniu Ravguangc ta thuanc ku ram khang ram mak khe twmei hei Jerusalem Council khou ruina kumna decision hei laalou kan tuang the. Kum zaeng khou rui aniu ni Christian sw tow pui tuang the. Seila thuan hei salou nimei thu aniu RBCC khou ni zauh zaeng nuh mak khe twmei dinglou tuang the. Pastor handbook khou tei ni hylouna nai the. Kumna thow kum e zauh zaeng bou lana kanow ta bai lana sw bammei, rey riuna bammei, kaganv ta rey riuna bammei, drug tu lana thow kum e ta rey riuna bammei nai the thu church khou rui kaniw zanc nei khiat tho twmei phauh hy thu hylou bam tuang thena. Arammei church khou ni thow kummei tuzi zangzi makmei tuang puat tu lana zang lana kakai khun ta rey riuna bammei nai tw ni. Heikumhmei tei khat sini nuh mak khe, church rui nuh mak khe, doctrine rui nuh mak khe, aniu church khou tanow nuh mak khe. Tuzi zangzi makmei tuang puat tei tu lang nin re, zang lang nin re twmei ni aniu riakdin khou naina bammei tuang the. Hei tei aniu piu nin the. Thow kummei nsai hei piu mak nga bammei nai the, seilou thuan ni kalai nina the. Nang tuang panty tei kalai pat khang kage nai the. Thow kummei kaneimei khou ruina, reyliangmei khou ta tuzi zangzi makmei puat tei nang tu nuh mak ge, zang nuh mak ge twmei latding laalou pi tuang the. Jerusalem Council khou khatnina RBCC khou dinglou pi tuang ni the. Kummei zaeng khou rui sei hei thow kummei arammei church khou guanglou lana mi tuang pary hei nking lana thow kummei tuzi zangzi makmei tuang puat mi tu tina how gay mak ge, Christian akhat khang swna gay mak ge tw e the thu nang hei tei ganv kai nin the. Ai saleng ani bam tuang the, nang Christian kaikhunc khou preaching gut the ai. Gut tiki kalumlou pun thena kum sa tiki, ai kalumlou riu. Ai aguay tu bam ma mi hei lou galou ni e na kumna mphuammei puat re twmei thay nina non-Christian sini aguay hei. Kumlana kamei ge ganv dat the, kazaeng mak pat lana tau thu kalumlou nuh the, ai ni nthan thena nsa puina se. Sarup aguayna sini aniu tu nuh mak khe, zang nuh mak khe, mphuam phamei puat the twmei aniu thay the, zauh zang nuh mak khe. Aniu state ruina thu Chief Minister rui ngana zauh zang nuh the, zuan nuh the tw tina kumna sw bammei tuang the. Mi tei aniu thu church ruina thu piu nuh mak khe, sw nuh mak khe twmei dinglou bammei tuang the. Kummei zaeng khou rui aniu church ta kummei tei khat sini kahi kaha lang nin the twmei reymei the. Kaneimei khou ruina tabui immoral, kheiliak gay makmei, lungcma lungcmaumei, ntha bouloumei, hei aniu church khou nai nuh mak khe. Thowkumhmei aniu pang khou guang bammei nai khou ni the, nsai a kalai nin the. Mi thu Ravguangc ruina nuh makmei the. Mi hei Jerusalem Council rui ni nuh makmei the. RBCC khou ni kumna ding kailou pui tuang ni the. Mi tuang taanv taanvmei thu aniu swlang nin the twna aniu nowkauna loumei ganv khou zan ni khiat the. Kalam thu church khou tithaylou mak nga kanei rana kha ningmei khou taanv pui zaeng khou rui ai suai ding the. Azanc khiatloumei tei lou thaulou thu thu ai ni kalai dat ni the twna guang datmei ganv khou aniu zanc tei lou thaulou dat pui tuang the, membership hei sw dat pui tuang the. Kummei zaeng khou rui mi kaguay hei church ruina practice sw bammei kaguay hei Jerusalem Council khou dinglou tina mi hei takeina bammei tuang the twmei hei aniu sa e thaylou khou. Heina ram nga aniu Ravguangc Bumaengh Nthanmei ruina nang khou thu kachulou bam the tiki nang ruina hei tei ngam makmei, Ding ngam makmei, ai hei suai ding khe, tiki kumna taanv dat taanv datna bam ding the twna nang lungning khou ning e the thu hei guay tei ni ganv kai tho. Ravguangc Bumaengh Nthanmei rui na meeting khou tei kazauhna dimdualou pi tuang the tu e Jerusalem Council khou tei. Aniu meeting hei ni Ravguangc Bumaengh Nthanmei rui na kachuloumei thei lana aniu decision lou khang de. Thowkumhmei ganv khat rui na ai lungc gay thena alanna kha piu ni the twmei ta aniu church rui na lou mak ge. Thowkumhmei ningting tang pu thena guang lana aning a sw ni twmei tei aniu latding tei lou mak ge, kummei tei thu lanmei tuang ni the. Bumaengh Nthanmei rui khat sini nuh mak ge. Kum ti pi zaeng khou rui aniu Baptist Church thu congregation meeting daihmei, general meeting twna annual meeting khou tei ding keyloumei tei na kha aniu tat bammei tuang the. Kumna aniu Bumaengh Nthanmei rui na ningmei thei lana, kamei rui zayloumei thei lana, aniu church hei takeina bammei tuang e, church hei phung bammei tuang e, ranv sw keyna bammei tuang e. Kummei zaeng khou rui aniu Jerusalem Council hei daliangmei nthukliangmei latding swna kahung nungc rui na laaloumei tei kumna aniu ni sa mphauh hei kumna takei bammei tuang the. Kumna sailou thuan tuang pary khou, thowkumhmei chulou lana ai ni kalai ni the twna bammei nunc guay khou tei Ravguangc tuang suaihiam tei gayna tiiloumei sw di tho.